Samoa mapu maia I lo fita I lo wae ma lo wifoifo fi au mangal wenga o le nei aso o maia se o tātou si I le vi inga ma le whaftai lo tātou utu le atuae o te vala watu I a te oe a wae te whafafonga mai a te au ia e le liu mai o whafonga I a te au ia e whafafonga mai a upu tātou tala fio mai oe nganga pa ia o le fale fina ngalo mo mātou loto te talaina o mātou loto ine ia mātou langona lo fetalai mai ia fo ia tu lava le vi inga I a te oe ke riso whaola ua mātou uole mta talo tuai nei amen tātou vi I le atua I le vi inga ua saumia si filfilia o le nei fiafi lau salamo se lau tolsful ma le valu te faitauina ma le faiupu e tolu se ia o le faiupu e fa o le aso na o vala au atua ia te oe ua e tali mai ai ia te au na e whaateleina mai le malosi ia te au le ali e vivi atu ia te oe o tupu malawa o le lalolangi pe a la tau whaalongo ia fionga a lo fufonga. Whamanuia le atua i le whaitauino lana fionga pa ia. Ma ia te ia pea lo na lava vi inga, nei se ia o i le whapawau. Salamo se lau tolsful ma le walu au filfilia fai upe tolu e whapea. O le aso na o vala au atua ia te oe,
ua e tali mai a te au, na e whaatele na mai le malosi i a te au. O le aso na o wala au atua i a te oe, ua e tali mai i a te au, na e whaatele na mai le malosi i a te au. Ua fiu le lo matua e wala aula na tama lo le isi fali. O le whawhita auli o lo tupu, o lo o iai mea whaalongo i talinga o le teinei titi, ma o lo o tāle o tele la na pese. O le ala lea o le le langona i le teinei titi, o le wala au alona tina. E ese le leanga, o le fiu e tau wala au, a e le ai se isi e tali mai. Sili o na whaingatā, pe a whai o matua mo o mia se feso soani, pe a whai o tinga aina ma mawhatia, fiu e tau wala au, a e le ai se tali mai. Peita, ua le whapena langona ma winga o upu ia o whai nei ma matua i le nei fiafi. Whai mai le whai salamo na o wala au atu i a toe, na e tali mai a tea. Aisea, a wā o le atua whafafonga tatalo. A wā o le atua e whafafonga i lau wala au i lea taimi, ma lea taimi i so se mea. Tala maasani ma le tala lau i loa le osi ngā taulanga a pā ala, a os taulanga pā ala ma e lia. Ua fiu o si taulanga pa ala e tau wala au. Ua fiu e o si siva ma pepese. Whai mai wo o ale o ngā tutono le la e le aise tali mai. Le la tau tau vanga sa whai e le aise afi. O le atua moni na te au mai le afi. A e te talo ma whaatonga o si taulanga e au mai e le atua moni le afi. Le ala leo le fiu o whai taulanga pa ala. Nei ua na ula ai Elia, whai mai Elia. Se leo te tele, ai o moe, ai foi o malanga pa ala. Ua malama le taunu unga. E le aisi afi. A le taunu unga o le atala. Na whai ai Elia se mea ofo fongia. E le ngata ina whasu su le whata whai taulanga. Asu iai vai, a wa atili whai mai wa tafe le vai. E le aisi avanoa. E mumu wai safi. Peita, na tatalo le paala ilo nātua, na tatalo e lia ilo nātua, ma whapea na tali le atua, ma mu wai le taulanga e lia. Aisea, o lo atua o le atua whafonga tatalo. E lua mea tāua e fie whātāua ina. Samoa, o lo tiute o le vala aku. O lo tiute o le vala au, ma ole matatalo i le atua, i so se mea, ma so se taimi. I o tātou manao, ma so se fuafuanga. Whai mai le tau tino ngā sitasi, whai la unga tau taua. Sa whai lana pākengi. E whai tū la e ta talo ai le atua, ina ia whaali mai le atua i a teia. Ta talo, pese, siva, ta talo, pese, siva, tau tala inga ngana ese. Na te lela ngona se mea. Peita, whai mai le tala, o le a umma le whai tula, e wha pēlo leli. Leli i, ua o le mawhaia se mea. Leli i, alofa mai, ua o le mawhaia se mea. O le taimia lea na ia la ngona ai. Le suia wha fose, la ngona o le mawhanawhana i lona loto. O le mafuanga, ua manao e whai lata uvanga ma le atua. Whai nan pākengi ma le atua. A e le whapena le fina ngalo o le atua. O le fina ngalo o le atua, e te vala au atu i a te ia. I so se mea, e te manao ai. Ua te i mose i le vala au mai o le atua i lafi. O le tala masani.
a le fai unga fai mai fetalai ngā le atua ia Mose, Mose ua ou whalongo i le oi o lo nu, o lea ua ua luifo e uti ave na e i la tou mai e kupito. Vaenga lo na lua le nā o salamu. Fai mai ne fai salamo, na o wala au ia te oe na e tali mai, na e wha foi ma wha tele mai le malosi ia te. E le ngata ina tali mai, ai au mai le malosi. Ua fia ni tai, ua fia ni aso, ua e langona ai le vai vai, ua e langona ai le lava. E te moe ma e malolo le lava i le po, a e te ala fai le malosi wha fowina, mai fia. Mai ate ai, lo atua le nā. Lo atua le nā na te au mai le malosi ia te oe, ma whaatele lo malosi, au wafe au mangaluenga. Le atua nā luifo, e ala ia Iesu ke viso, e peo na iai upo le pese le ka le sia metisi. Sa tuu i le langi lona mamalu, a e sau e tongi ola le lalolangi. O le tali le nā le atua Samoa e ala ia Iesu ke riso le alii ma le whaola. Na ia au maia le malosi ia te oe, tino le mawhauwhau sili le malosi whale anganga. E whaatino ai tiute, tofi, fe au mga luenga o lo tātou ngā luenga. Tātou tātou. Whaatai te lele atua lo mātou tamai lo wanga le leima lo alofa. A wawa e tai wa e pui pui leo leo malavea i le soifua ma lo mātou wol. A o mātou iai fi au mga luenga le ne yaso. Mātou i oe matai tonu sa le mamau pua ngā mawhainta o whalawe lave tutupu whafuasei o le maliu ma le oti. A e whaatai te lele atua i lo wanga le leo tu mau walunga lo walofa. Ua manuia Samoa mai ona ao se iao lava i se au pito i titi. Manuia mātou whanau leo atu ma le toefo i mai a onga, whea ngai o ngā luenga le li e mātou i oe ma tel tonu. Sa e le tu la fwa i lava i mātou, o lo wanga le lei ma lo wolofa, o tau muli muli, o pui pui, o leo leo ma lavea ia i mātou i so se aso ma so se taimi. Mātou i oe ma tel tonu, te le file le lalolangi le li e, o ana mai lei e tau mwhai e whale anga le soifua ma lo mātou wola. Au lou lava alofa ma lou lava anga le lei. Wae tai ai lo mātou wola i whi au ma ngā luenga. Mātou i oe ma te tonu. Wa e tai wai fauta i whi au ma ngā luenga. Ia mā lo anga le lei. Whaaftei te lele atua i lo tamau a inga whaasoa i le aso ma le aso. O lau a fionga e maise lo wa nganga pa ia sili Iesu ke viso lo mātou wali. Le na ia sao nia lo mātou tongi ola. Mata ngā lava o mātou tangata i ate oe. O se atu nuu fau vale pea i le aso ma le aso. O se atu nuu le whamaoni tofi ma tiute. Mata mai lava i tai se i o lava i se au pito i titi. O mātou le whamaoni lava i o mātou tiute. Tau valea ma atangia lo fina ngalo pa ia o no lo mātou vai mo lo mātou valea. Le ali e whamole mole whamangalo mai. Au mātou val au le li ese sila mai amalo wanga le lei. Whamanuia Samoa mata mai e wa tai se i o lava i se au pito i titi. Le whainga malo i o na vaenga SS, whamole mole whamanuia. Whamanuia e ka le sia ma la lato ngā luenga fola ma moli mau le tala le lei. Ina ia mau ai so vi inga. Mātou manatua kolisi whawhaifi au, mātou manatua whale mai ai mai se foi, so se au nanga lau tele. Ia whaia mea uma mole vi inga o elo mātou o tua. Mātou mantua le lalolangi vesi le li i o atu lo file mu. E ei fuafuanga mole lumanai, tangata tai tō tasi o a inga nua e meis foi le kāle sia ma le atu nua. O le tangata nao na fuafua ma whātau. A o loo i ate o elo na whātau nuina. Wha mole se ia lo whama e anga le lei. Mātou te talo le li e, ma malu mai le pō ma ona whaingataa. Sili le mamalu o elo mātou atua e te leo ina le soifua ma lo mātou wola. A mo moe mamalo lo i a tausi mai. A le soifua ma lo mātou wola e ulia le asa fau atai au. Fo i lava le vi inga i ate oe. Na ua fionga ma lo vi inga na mātou pepese ma wha longo ai. A o atili mo i mātou. O lo suafa Iesua mātou wole ma te talo atua nei.
Amen. Tama o le alo malanga pa e tu mau ma futa mai mato. Nei se yo o le fa va la. Amen.